Hola, yo me llamo Matías y este es mi primer video enseñando la guía de Bosque Raroso de las 50 medallas. Y espero que les guste y que me apoyen para seguir subiendo contenido. Hola mis dinos, el día de hoy les voy a enseñar cómo conseguir las 50 medallas de Bosque Raroso. Se dividen en 5 secciones las 50 medallas. Aventuras. Este es del modo historia, en donde vas a tener que ayudar a Tim, a Izzy, a Hugo Devoto, a Cleto, y al final, después de conseguir las tres cosas que te piden, derrotar a Bosque Terrorífico. Si no saben dónde están, en este espacio aquí está Izzy, aquí está Hugo Devoto, y aquí está Cleto. Estos tres tienen las 3 partes de la caseta divina. Una vez que la repares, vas a ir aquí a Pantano Animado en esta ubicación. Y vas a ir aquí para destruir a Bosque Raroso. Turismo. Lleva la antorcha. Este es algo muy complejo de hacer, ya que lo que tienes que hacer es ir a Pantano al campamento del lago, en donde vas a tener que hacer algo. Lo que vas a tener que hacer en lo que llego allá para enseñarles cómo es que hay un fuego azul que te pide 2 cosas: que te quemas en él y que pues esos malvaviscos y te va a dar una medalla. Pero esa no está. Bueno, un logo. Y aquí en Campamento del Lago hay 2. Lleva la antorcha y el juicio del fuego. Lleva la antorcha es donde tienes que encender todas las antorchas de este lugar. Por ejemplo, de un fueguito que está aquí, por ejemplo, a ver, déjenme enseñar. Se tienen que prender aquí. También con el fuego azul se puede, pero eso ya es opcional. Y también el juicio de fuego al completar y este de allá, o sea, todas las antorchas del campamento del lago, hay una llama azul allá. Una vez que te haces malvaviscos haciendo cualquier misión, la de cualquiera, vas a alzar los malvaviscos. Una vez hecho eso, te va a aparecer el juicio del fuego. Las plantas del fuego se regeneran. A lo que quiero decir es que aparecerá el calabazón, ese no, uno naranja, y van a estar 3 bocas de dragón campeones. Tendrás que destruir al calabazón naranja como ese, pero naranja, y te darán las 2 medallas. Lleva la antorcha y completa el juicio del fuego. La señal del tiempo. Súbete el letrero del campamento del lago. En este vas a tener lo mismo. Vas a tener que... Esa es el letrero. Te vas a subir con cualquiera que sea, por ejemplo así. Te subes, te quedas un tantito ahí y te dará la medalla. Donante de órganos. Alcanza la cima de los tubos de la fábrica de Zetich. Para ya no ir de ida y vuelta, les presento todos los de ahí, todos los de acá y todos los de allá. También súbete a la lona del campamento. Esta lona se encuentra en esta dirección, en este circulito de aquí. Solo si ves estas 4 camionetas, ahí donde el juicio del fuego, con cualquier personaje que llegue, o haciendo, no sé, una escalada para poder llegar, te subes, te darás la medalla. También está como está aquí muy arriba, y eso es de Pantano Animado, ahorita lo muestro. Bola de cañón. Salta al lago, llaves perdidas.
A lo que quiere decir es que con un personaje, no sé, superhéroe o soldado, vayas corriendo en el agua y de que un momento a otro saltes con el triángulo, ambos, y una vez que saltes te lo darán con los saltos. El donante de órganos aquí en Fábrica de Zetech. En Fábrica de Zetech hay cuando apareces, estás aquí, pero aquí hay algunos. Entonces con cualquier soldado o superhéroe igual, te subes aquí y te dará la medalla. También cómo está el clima allá arriba. Ese es de una escalada de interruptores de pantano animado en donde tendrás que subir de saltos a un nido y ahí te darán la medalla. Rellenadoras de repisas. Mantente ocupado. Entrega las 10 grabaciones. En el campamento del lago, justamente en esta, está humano de la letrina. Cuando hables con él, te dará la ubicación de 10 grabaciones, que son estas. Cada una está en diferente lugar en donde vas a poder. Hay algunas aquí en Fábrica, en Pantano y en el campamento. También, una vez que las consigas, pues ya estás. Siempre orgulloso, recoge 100 malvaviscos. Los malvaviscos se pueden sacar de cajas, de misiones o con pata de palo, cualquiera. La que te recomiendo es la de Team, aunque solo es una vez. O con Team. Es con Team. Aquí con está en Fábrica de Zetech, aquí adorando a un don. Recoge 200 malvaviscos, es lo mismo pero con 150 más. Al igual que pero son 250 más. Y aquí dice, gastando malvacréditos, cómprale algo a Otto Ocupado. Otto Ocupado es y está en Fábrica de Zetech. Él te dirá unas frases y cuando entres a su tienda, está aquí. Por ejemplo, a mí todavía no me alcanza para comprar esto. Pero yo ya compré todo menos eso. Y una vez que lo compré, pues me da la gana. Puedes comprar las grabaciones o los cofres o los gnomos dorados, que están bien para una medalla. O para la de muerte, cuando tú matas a alguien, te sale al otro eso. También están lentes de soldado y el traje de soldado. Y te da la medalla. Es gratis. Diego. Abre 3 cofres comunes. Los cofres comunes, lo que se refiere con cofres comunes, son cofres, como los cofres dorados. Por ejemplo, tienes que abrir 3 de estos cofres y una vez que los abras, te darán una medalla. No es cofre, abre todos los cofres comunes. Como les dije, Otto Ocupado tiene la ubicación de todos los cofres. Una vez que se los compres, te dirá dónde están y tú tienes que ir. Tener o no tener oro. Abre 3 cofres dorados en Bosque Herreros. Los cofres dorados son estos. Los cofres dorados son este es un cofre dorado. Aquí hay otro cofre dorado y el tercero está aquí, donde la puerta del jefe. Son los 3 que les recomiendo. Para poder acceder a los 3 tendrás que poner la casetera divina. Una vez que la pongas ya vas a poder. Todo lo que brilla. Abre todos los cofres dorados en Bosque Herreros.
todos los cofres dorados de Bosque Raroso es este. Bueno, los 3 de aquí. Me faltan algunos, pero no los veo por alguna parte. Si lo ven, pues avísenme y luego ya. Estos 2 cofres no se van a poder abrir a menos de que consigamos Oro mío, reúne un gnomo dorado en Bosque Raroso. Los gnomos dorados son estos. Están en todos. También hay gnomos de diamante, pero eso ya los explicaré más adelante. Los que puedes conseguir, el más fácil para que te recomiendo, es uno aquí cerquitas de la fábrica. Nada más tendrás que disparar aquí afuera de la fábrica. Está aquí el gnomo. Solo ven allí, dispara y sale el gnomo. Es el más fácil para conseguir esta medalla que está en fábrica de Setich. Los gnomos. Reúne todos los gnomos dorados de Bosque Raroso. Como les dije antes, Otto Ocupado tiene las ubicaciones de todos los gnomos. Al comprar uno tendrás una medalla, pero si haces todos tendrás 2 medallas. Así que, último, bajo presión. Reúne un gnomo de diamante. Los gnomos de diamante son los más difíciles de conseguir. No les quiero hacer spoilers, pero unos de parkour, unos de un acertijo y el otro es de una pelea con un caballero bombardero. Ojo con el último. Tendrás que hacerlo todo sin que te pegue un solo gnomo bomba. Esos gnomos bombas son invencibles. Y no vas a poder escapar con un truco. Pero eso ya lo dejaré para la segunda parte de este video. Y bueno, mis dinos, esto fue todo por el día de hoy. Muchas gracias por haber participado en esta aventura que les acabo de explicar. Si quieren la segunda parte, dejen muchos likes, aprieten la campanita y comenten. Si este video llega a 2000 likes, voy a hacer la segunda parte de Bosque Raroso. Muchas gracias, mis dinos. Y no olviden de suscribirse, darle like y activar la campanita de notificaciones para que siga subiendo más contenido. Bye y que tengan un buen día.